Mi savar en thei ṭhak lo. Chun hla taka mi khawm mihriem hmu thei ta lo. Tuhin chu Lalpa Isu Krista hmingin mi savar an hmu thei ta. Hla taka mi mihriem hmunghai khawm a hmu thei an ta. Ei Pathien ropuina chang thar sien la. Tuhin chu Lalpain a mit a sukvar pek a, mi savar a hmu thei ta a. Hla taka mihriem hmunghai khawm a hmu thei an ta. Chun van tieng en khawm en thei lo. Hang en sin raw se, chung tieng ni sai hi. Hmu fe ta. Tuhin chu a en thei an ta chu. A chung tieng en khawmin en thei ngai lo thil var. Tuhin chu Lalpa thilthawtheina hmangin en thei an ta. Ei Pathienin ropuina chang thar raw se. Damna lo beiseituhai, hi YouTube channel lo entu, damna lo beiseituhai, Lalpa nangni khawm in taksa natna lo sukdamin, mal lo sawm raw se cheu, ka lawm ie.